This painting is said to have been painted by Giorgio Vasari in 1565. The title of this painting is Saint Luke painting the Virgin. The goddess standing to the left of this painting is described as Our Lady or Mother Mary and baby Jesus in her arms. However, this painting is also wrapped in a deep mystery. Have a look at the lady's feet. When we increase the brightness, we can see that this lady is floating in the air. In other words, this virgin is an image projected in the air using something like a hologram. And have a look at the painter painting the statue. As you can see from the title, the man depicted here is Saint Luke, or he must be Saint Luke. But this is not Saint Luke. This is Giorgio Vasari himself, the author of this painting. It's easy to tell so by comparing his face. This means that the painting is Giorgio Vasari's own painting of the Madonna projected in the air. But then, is this woman really Our Lady or the Virgin? これはジョルジョ・バザーリが1565年に描いたと言われている絵です。その絵のタイトルは、聖母を描く聖ルカ。聖母を描く聖ルカとなっています。この絵の左に立っている女神が聖母。その腕に抱かれているのがイエスと一般には説明されていますが、この絵も謎に包まれています。その聖母の足元を見てください。明度を上げてみると、この聖母は空中に浮かんでいるのがわかります。つまりこの聖母はホログラムのようなものを使って空中に投影された像ということになるのではないでしょうか。そしてこの像の絵を描いている人物を見てください。その題名からもわかるように、ここに書かれている男性は聖ルカということになります。まだそうでなくてはいけません。ところがこの人物は聖ルカではありません。この絵の作者と言われているジョルジョ・バザーリ自身です。顔を比較してみると簡単にわかることです。つまりこの絵はジョルジョ・バザーリ自身が空中に投影された、繰り返します。ジョルジョ・バザーリ自身が空中に投影された聖母を描いたものだということになります。が、そこで考えてみてください。本当にこの女性は聖母なのでしょうか。Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan, February the 14th, 2023. In this picture, number 12 is written in human characters or human forms. 12 is a sacred number in Mesopotamia and it means nymphal sag. It is said that nymphal sag is both Enki's elder sister and Enki's wife. As evidence of this, a bull is drawn on the far right of this painting. In Mesopotamia, Enki was called Enki Bull, or Enki is Bull, or Bull is Enki. The bull on the right is Enki. So, the woman depicted here is nymphal sag, not Our Lady or Madonna. That is to say that, in other words, Giorgio Vasari himself was given this painting by God without knowing what it was, and he interpreted it in his own way and published this painting under the title of
St. Luke painting the Virgin. However, from this picture alone, it is not possible to conclude that it is number 12. But here's another painting in human characters. Number 12 is written. You can see that by comparing them with each other by Giorgio Vasari. この絵の中には一文字で12と書かれています。12というのはメソポタミアの神聖数でニンフルサグを意味します。エア、エンキ、プロメテウスの姉でもあり、妻でもあるニンフルサグです。その証拠にこの絵の右端に一頭の牛が描かれています。メソポタミアでは延期は延期お牛、延期ブルと呼ばれていました。牛イコール延期、延期イコール牛でした。ですからここに書かれている女性は聖母ではなくニンフルサグということになります。つまり、ジョージョ・バサーリ自身もこの絵が何であるかわからないままこの絵を神に与えられ、それを自己流に解釈して聖母を描く聖ルカと題してこの絵を発表したということになります。もっともこの絵だけでは12であると断定することはできませんが、ここには一文字で12と書いてあります。そのことはもう一枚のジョージョ・バザーリの描いた絵と比較してみるとわかります。In this picture, you can see that the number 12 is drawn with human characters in exactly the same way. Again, 12 means Niflsag. You can also tell the person depicted here is Niflsag by looking at the woman's right arm. The lady on the left held a square ruler and a compass in her arm. Niflsag and Enki used a square ruler and a compass when they drew the human blueprint. この絵の中にも全く同じように12という数字が一文字で書かれているのがわかります。繰り返しますが、12はニンフルサグを意味します。また、ここに書かれている人物がニンフルサグであることは、その女性の右腕を見ればわかります。右腕には直角定規とコンパスが書かれています。ニンフルサグと延期は直角定規とコンパスを使い、人間の設計図を描きました。And here is another example. This painting is titled Leda and the Swan, and the original painting is said to have been painted by Leonardo da Vinci. The number 12 is drawn in this painting as well, and 4 children are drawn at her feet. The 4 children, which I will explain elsewhere, are the 4 children created by Nymphal-Sag. さらにこんな例もあります。この絵はレオナルド・ダ・ヴィンチが描いたと言われているレダーと白鳥と題された絵です。この絵の中にもやはり12という数字が書かれ、その足元には4人の子供が書かれています。その4人の子供についてはまた別のところで説明しますが、つまりはニンフルサグによって作られた4人の子供ということになります。Nymphal-Sag and Enki, using a square ruler and a compass, drew the blueprint of man. This is a picture entitled Vitruvian Man, and Nymphal-Sag and Enki bred humans to this blueprint. It is said that this Vitruvian Man is drawn by Leonardo da Vinci to depict an ideal human figure or shape as is
commonly described. No, no, no. As evidence of this, the human depicted in this Vitruvian man has the exact same body shape and figure as we do today. In other words, our human body itself is proof that we are created by that blueprint or by God. で、ニンフルサングと延期は直角定規とコンパスを使い人間の設計図を描きました。それがウィトル・ウイルスの男と題された絵ということになります。ニンフルサングと延期はその設計図に合わせて人間の品種改良をしたと私、林博は考えています。No, no, no. ウィトル・ウイルスの男は一般に説明されているように理想的な人間像を描いたものではありません。その証拠にウィトル・ウィルスの男に描かれている人間の姿、形は現代の私たちの姿、形と全く同じで同じ体型を持っています。つまり私たち人間の体そのものがその設計図によって作られた証拠そのものということになります。And then, who is the person or man depicted in the Vitruvian man? Before that, please note that in the Giorgio Vasari's paintings I showed you here earlier, there is a person very similar to that person. Have a look. At the chest of Niflsag, we can see the same face, and I judge to be the man in the Vitruvian man. And Agostino Venetiano also painted a very similar person to these men. The sketch on the far right is that picture. The painting has a bow at the top and a person below it. Bow means Enki, as I have explained. Together with Niflsag, Enki helped Niflsag create the first human. By arranging these faces of the three people in this way, you can see that these three people are the same person. In other words, here are the faces of Giorgio Vasari, Leonardo da Vinci, and Venetiano's faces match. ではそのウィトル・ウィルスの男と題された絵の中に描かれている人物は誰なのでしょうか。その前に先に見せましたジョルジョ・バザーリの絵の中にその人物と大変よく似た人物が描かれている点に注意してください。私がニンフルサングであると判断した人物の胸のところです。で、この人物と大変よく似た人物をアゴスティノ・ベネチアーノも描いていました。アゴスティノ・ベネチアーノです。右端のスケッチ画がその絵ということになります。この絵には最上部にお牛が描かれ、その下にその人物が描かれています。お牛は延期を意味します。つまり、ニンフルサングと一緒に人間を改造した延期を意味します。こうして3人の顔を並べてみると、これら3人が同一人物であるということがわかります。つまり、ジョルジョ・バザーリとレオナルド・ダ・ヴィンチとそれからアゴスティノ・ベネチアーノの3人の描いた人物の顔が一致したということになります。So, who is that person? Far left is a man depicted in the Vitruvius Man, and Leonardo da Vinci painted several sketches of the same man apart from this man. Putting them in order, the man's face is connected to the face of the person we now call the self-portrait of Leonardo da Vinci. This is important, so please compare them carefully. では、
これらの人物は誰なのでしょうか。左端がビートルウイルスの男の中に表現されている男です。そしてレオナルド・ダ・ヴィンチはこの男とは別にやはりその男と同じ男の絵を何枚か描いています。それらを順に並べてみると、その男の顔は私たちがダ・ヴィンチの肖像画と呼んでいるその人物の顔とつながります。ここが重要ですから、皆さん自身で丁寧に見比べてみてください。それらを順に並べてみると、その男の顔は私たちがダ・ヴィンチの自画像と呼んでいるその人物の顔とつながります。And again, who is this person? A puppet called Leonardo da Vinci left us with a hint to solve the mystery. That is a picture entitled Saint Jerome. But what is depicted here is not Saint Jerome. Before talking about it, Leonardo da Vinci left a drawing like this. It is a person with the same face as Saint Jerome. This person's face connects to the faces of the other four people I showed you here a while ago. In other words, the 6 people shown here are all the same person. When I looked into it, I found that the number 61 is hidden in the upper left corner of the painting entitled Saint Jerome. 61 stands for God when deciphered in Jewish gematria. Also, have a look at the feet of the person in the picture. It depicts 72 on it. When we read 72 backwards, you can get 27. Ancient Hebrew was customary to read and write freely from right to left or from left to right. And if you decipher the number 27 in Jewish gematria, you can get Cain. そしてさらにこの人物が誰であるか、その謎を解くヒントを、やはりレオナルド・ダ・ヴィンチと呼ばれる操り人形が私たちに残してくれました。それが聖ジェロームと題された絵です。聖ジェロームに見せかけた絵です。が、ここに書かれているのは聖ジェロームではありません。それを話す前に、こんな絵もダ・ヴィンチが書き残していました。聖ジェロームと同じ顔の人物です。この人物の顔が少し前にお見せしました4人の人物の顔とつながっていきます。つまり、ここにお見せする6人の人物は皆同じ人物ということになります。そこで調べてみると、聖ジェロームと題された絵の左上には61という数字が隠し込まれているのが分かりました。61はユダヤのゲモトレで解読すると、神という意味になります。またその絵の中の人物の足を見てください。そこには72と書いてあります。72を逆に読むと27になります。古代ヘブライ語は左右自由に読み書きできる習わしになっていました。そしてその27をユダヤのゲマトリアで解読するとカインとなります。カインという名前が浮かんできました。However, it means that there was another person who knew these facts. That is, Michelangelo Buonarroti. Michelangelo Buonarroti drew a picture entitled The Battle of Cascina. In the picture, there was also written 77, 50, 27 in human characters. Decoding these numbers in Jewish gematria is Christ biblical Cain. In other words, Christ is Cain in the Bible. Thus, in this way, the mystery of all the characters
represented here is solved. Represented here are Niflzag and Enki and Cain, the first human created by Enki and Niflzag. That is right. The first human created by Niflzag and Enki is Cain, and that Cain is a God and Savior as well as a Lord, and that Cain is a person, a God, who is depicted now in what we call the self-portrait of Leonardo da Vinci. が、こうした事実を知っていたもう一人の人物がいたということになります。それがミケランジェロ・バノルティです。ミケランジェロ・バノルティは、カシナの戦いと題された絵を描きました。その絵の中にも、やはり一文字で77、50、27と書いてありました。これをユダヤのゲマトリアで解読すると、キリスト、聖書のカインとなります。つまり、キリストは聖書でいうところのカインですとなります。こうしてここに表現されているすべての人物の謎が解けました。ここに表現されているのはニンフルサグと塩基、そしてそのニンフルサグと塩基によって作られた最初の人間種、最初の人間の神、それがカインということになります。そうです。ニンフルサグと塩基によって作られた最初の人間がカインだったのです。そしてそのカインが人間の神であり、救世主だったということになります。そしてそのカインが現在私たちがダヴィンチの肖像画と呼んでいるその肖像画に表現されている人物だったということになります。